grüßt dich zurück im Story-Modus von The Long Dark. Wir haben hier ein kleines Nickerchen gehalten und wir werden uns aber, jetzt schaue ich mal kurz, ah, shit. Ja klar, wenn wir drei Hasen in unserer Beute haben, dann wird das nicht gut gehen, nehme ich mal an. Wir müssen aber hier entlang. Mal schauen, ob das... Astrid, where did you go? Mal schauen, ob das gut geht. Das weiß ich nämlich, weil ich es nämlich schon probiert hab. In einem Spielstand, den ich nicht genommen habe. Wart a bissel. Es gibt aber etwas, womit wir des Nächtens uns diese Wölfe vom Leib halten können. Das weiß ich nämlich schon, weil ich's probiert hab. Whoa, is that a wolf? Nein. Keep my distance. Das ist kein Wolf. Das ist ein VW Golf. Ach du Depp, du. I could eat anything right now. Im Moment, mein Plan sieht so aus. Wir werden uns vorerst nicht zur Grauen Mama bewegen oder begeben in das Gebäude. Wir werden uns etwas Kleineres zuerst suchen. Genau. Ja, friss dich nur voll. Du kleiner Rattenarsch. Auch schön, so. Alter, in diesem Spiel schleichen. Naja, es ist eine Herausforderung, da du ja keinen Sichtindikator hast. Naja, Willys Knochen am Anschlag, wie du rechts gesehen hast. Wir müssen die drei Hasen loswerden. Can't feel my hands. Whoa. Looks like some kind of radio tower. I must be closer to civilization than I thought. Ach Junge. Ich wiederhole mich nur ungern, aber hättest du das mal nicht gesagt. Sicher, schrei noch lauter, du Zapferl. Du kleiner Komposthaufen. Wart a bissel, vielleicht können wir uns noch einen Hasen mitnehmen. Shit. Wir müssen hier nicht. Goddamn freezing. Ja, ja, ich weiß. Du frierst, du hast hungrig. Du bist hungrig, du bist durstig, du bist fickrig. Ja, ja, ja. Kennen wir bereits. Willy, lass dir was Neues einfallen. Gib's doch einfach zu. Du bist doch nur mitgeflogen oder du bist doch nur für Astrid geflogen, weil du der Meinung warst, du könntest mal wieder. Da ist eine Höhle. Das wusste ich ja gar nicht, siehste. Mal schauen, vielleicht finden wir was. Spielstand überschreiben. Danke, Spiel, für deinen wirklich melodramatischen Einsatz dieser Violine. Wart ein bisschen. Das ist hier gar nicht möglich in dem Modus, oder doch? Nee. Wir suchen uns ein Häuschen, wo wir eine Nacht übernachten. Genau. Und am nächsten Morgen machen wir uns dann auf die Suche nach der Grauen Mama. BZW gehen zu ihr ins Haus. Kurzen Augenblick, ich bewaffne mich aber trotzdem noch mal damit. Damit man sich wenigstens die Wölfe vom Leib halten kann. Oder sollen wir gleich zur Mama? Fragen über Fragen, die ich dir nicht beantworten kann. Whoa. Someone's just sitting here. Frozen. What the hell? Ich weiß nicht, Willi, hast du die Situation hier noch nicht begriffen? Nee, gell? Du bist ja heute wieder ein Schnellmerker. Kurzen Augenblick. Achso, der hat einen Hunger und ich nichts zu essen dabei. Doch, die drei Hasen. Aber die muss ich erst ausräumen. Mir wär ja lieber, wir schauen zuerst in die Bank. Oder sollen wir es uns gleich bei der Mama bequem machen? Nö, die You eat trees? Schlafsack haben wir nicht dabei, gell? Nö. Look. Smoke from that chimney. That means someone's home. Hello? Anyone out there? Kannst du bitte deine Schnauze halten, du Trottel? What happened here? Ah, das sind ja die, jetzt weiß ich aber nicht mehr, die Gefängnisinsassen. Die sind in der vierten Episode. Aber du kriegst ja noch mal etwas zu tun mit. This whole area looks like it's been abandoned. Du Drecksau. Das Problem ist, dass ich den jetzt nicht kommen sehen hab. Sei's drum. Wir müssen hier rein. Hello? Oh. Anybody here? Ja, siehst du die alte Tante nicht? Hey. Hey, wake up. Holy shit! Wait! Hold your fire! Get back. Okay, okay. Just take it easy. Why are you here? I saw the smoke from your chimney. Outsider. What? Thought so. Mainlander. Outsider. I don't recognize your voice. And you haven't left like the others. So, must be a mainlander. Someone who doesn't know any better. My plane, I crashed in the mountains nearby. I'm looking for someone who crashed with me. A friend. She might be injured. I haven't seen her. Listen, could you maybe point that gun someplace else? You think because my eyes are covered, I can't see you? Make the wrong move, say the wrong thing. You'll see how good a shot I am. I don't doubt it. The others are all gone. If you're here, things must be worse than they thought. Name's Mackenzie, by the way. And you are? I had a name once. But for years, the townsfolk have called me Grey Mother. A name takes on its own life, such that at one point, the name becomes the thing it belongs to. Then the old names fade, can only be remembered by the young and the true. So, I should call you... You should call me Grey Mother also. Sitting here with a rifle in your hands. You expecting trouble? Trouble? Trouble found me. You mean the storm? The bad men. The bad men came. Took my things. Tried to take my house. They thought they were safe because Grey Mother can't see. They were wrong. Who are the bad men? The men, they passed through town. The night of the storm. The night of the lights. I'm looking for my friend. She crashed with me when my plane came down in the mountains. Do you think she could have come through and been caught by these bad men? I can't say for sure. Is your friend a survivor? Yes. She is. Then there is always hope. The bad men, did they try to hurt you? Everyone thinks being old means you're weak, but they underestimated Grey Mother. It seems they did. Where are we? Milton. A forgotten town deep in the mountains. You're far from home. But where are we on Great Bear? My plane came down in a storm, and my compass was acting funny. I've lived here all my life. Not much use for the outside world. Milton's the last of the old mountain towns. Now, it's almost impossible to get to. Or get out of. Only people left here are either too poor or too proud to leave. Which are you? I have what I need. At least I did before the bad men came. Now I'm not sure I have enough to get through the winter. I need to find my friend, but I'll do what I can to help. My mind is fuzzy. Some things come through so sharp, others like a dream. Let me think. Let me rest. Maybe I can pull some memories out of the fog. Maybe I can find something that could help you find your friend. I crashed without much food or gear myself. And if these bad men cleaned you out, we're gonna need to find some food and fuel, or neither of us is gonna make it through the next few days. You have any idea where we could find some supplies? The bad men took everything. And the others in town who would have helped me are gone. The ones left will have their own worries. It's up to you, outsider. I'll do what I can, but I'll need your help. There must be somewhere in town to get food, fuel, the essentials. What about your friend? Aren't you in a hurry to find her? Yes, I am. And I'll be looking for signs of her. But there's a lot of ground to cover, and without gear, I won't make it. So while I'm looking for supplies, you see what you can remember about the Night of the Lights, and if she might have passed through town. That way, maybe we can help each other. Okay, outsider. Grey Mother can't promise she can unlock the secrets in the dark cupboards of her mind. But she'll try. Die graue Mutter. Boah, da gibt's noch so viel Ausweg. Ja. Okay. Well, any idea how I can get out of this town? I need to find help. The old quake closed down most of the roads in and out of town. That was years ago. Blizzard just swept through town after the power went out. As for help, you won't find any out there. You're on your own. We both are. You keep calling me a mainlander. Why? It's what you are, isn't it? From the mainland, an outsider. You don't really belong here, do you? Okay, but you sound bitter about it. We lost everything in the collapse. People didn't realize how dependent we'd become. Some were fine with it. Others didn't want the scraps from your table. Created deep rifts in families, communities, scars that never healed. The mainland had become our lifeline, and it was suddenly cut. And so, we suffered. I guess I don't know much about that history. I'm not surprised. You mainlanders have always been focused on your own story. Only interested in Great Bear when it had something to give you. If you can't cut it down or dig it out of the ground, what use is it to you? The power seems out all over town. The power's always been spotty here since the quakes. No money to fix the broken stuff left behind. And nobody from the mainland seemed to care enough to do anything about it. I'm sure someone will come and fix it. Nobody's coming to save Milton. How can you be so sure? I've learned to hear the difference between something quiet and something abandoned. This goes deeper than just a stillness. It feels like the moments before the world goes to sleep. We're just the last ones left awake to notice it. What really happened here? Seems like people were here recently. Where did they go? Why didn't they call for help or just drive out? The power went out. Who knows the reason? People started to get cold, hungry. They panicked, started to talk crazy. Others walked here from the highway. Some belonged here. Others were outsiders, like you. Did anyone see a woman? Brown hair, would have had a tan jacket, a scarf with birds on it. Possibly injured. There was an outsider woman. I heard her pass through. She wasn't alone. There were angry voices and... But the storm was too loud. Voices? I lost the voices and I couldn't get them back. Before, you mentioned hearing voices. Do you remember what you heard? The memories are gray, misty. I'm trying to remember. It was windy. The blizzard was already waking up. But I heard yelling. A scream. Was it a woman's voice? I'm not sure. The voices were thin, far. The blizzard was waking up. Soon there was only wind and darkness. I don't know. I don't remember. It's all cloudy now. Drücke Informationen für weiteres Wissen. M auf Karte anzeigen. Suche an der Tankstelle nach weiteren Vorräten. Kurzer Augenblick, ich speichere hier mal. Überschreiben. So. Kann man mit ihr nochmal reden? Nö. Aber ich glaub, kann ich hier kochen, ohne dass du mich gleich erschießt? Mami? Trinken. Hier haben wir einen zweiten Kochplatz. Was, es ist schon wieder morgen? Wahnsinn. Also das kann man alles jetzt nicht nehmen. Das geht nur im Überlebensmodus, glaub ich. Aber ich brauch trotzdem was zu fressen. Kurzen Augenblick. Ich leg das alles mal ab. So. Müssen wir das mal anders machen. Ich hoffe, der Junge geht mir jetzt nicht drauf. 1 Stunde 9. Das ist jetzt momentan etwas zu viel. 14 Minuten. Okay. Na. Ja, das ist ja mal nicht schlecht, Alter. Alter Verwalter. Da sitzt sie, die graue Mama. Garen, wir machen noch eines. Iss noch ein bisschen, Meister. Jetzt schau ich einmal nur grad, ob er was zu... Jetzt wart a bissje, wart a bissje. Lasst mich kurz überlegen. Wir müssen die Hasen ablegen. Ja. Wenn ich jetzt nur wüsste, welcher dieser war, den wir zerlegt haben. 94 %. 96 %. Shit, welchen haben wir zerlegt? Wart a bissje, machen mer's anders. Junge, geh mir jetzt bitte nicht ein. Ah, der war das. Sehr gut. 40 Minuten, 55 Minuten. Wow. Also, Mackenzie, im Überlebensmodus oder in der Geschichte bist du nur halb so, ja, eh schon wissen, was ich damit sagen will. So. Einen frischen Darm. Und ein bisschen Kaninchenpelz. Sehr geil. Garn. Trink das noch mal, dann machen wir uns noch was. Genau. Wir werden also ein bisschen Vorbereitungsarbeit erarbeiten oder so, keine Ahnung. 1 Stunde 12. Ich schau jetzt nur grad unten auf die Werte von dem Jungen. Ja, brav. Ablegen, ablegen. Und das legen wir hierher. Wisst ihr, an was mich diese graue Mama ein bissel erinnert oder diese graue Mutter? Ich weiß nicht, wer von euch Stephen Kings The Stand kennt, den Film. Da, wo die Überlebenden der Katastrophe auf die Mama im Maisfeld treffen. Die, die halt Hoffnung gibt, ne, im Maisfeld. Ne, sagen wir's mal so, ha, ha, ha. Ja, ich weiß nicht, wie ich's beschreiben soll, sorry. Weißt du was, das lassen wir derweil hier so liegen. Und diesen Hasen lassen wir mal hier. Jetzt brauchen wir Verbände. Weißt was? Wart a bissje. Okay. Zunderbündel. Ja, wir müssen jetzt ein bisschen arbeiten. Tut mir leid. Wo war ich jetzt drin? In welchem Menü? Ja, so eine gute Frage eigentlich. Hier. Herstellen. Zunderbündel. Zunderbündel. Okay. Na, perfekt. Trinken. Okay, jetzt weiß ich aber nicht, Schlafsack haben wir nicht da, gell?